Егьа аамҭа царгьы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра атема ҳхашҭны ҟалашьа амаӡам. Егьа аамҭа царгьы, Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз, Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аагаҩцәа ҳхашҭран ҳаҟаӡам. Убырҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп иахьа зыӡбахә шәаҳҳәарц ҳҭаху Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа. Ирина Ҭаркьыл леиԥш иҟоу ҳаҳәшьцәа, зыԥсадгьыл азыҳәан зхи зыԥси меигӡоз, аамҭа цәгьа ҳанҭагылаз, иҳавагылаз, рхы иацәымшәакәа рҭаҳцәа иааныжьны, ҳаҳәшьцәа изгәаӷьыз аибашьра иҳавагылаз, уи ҵакы ду амоуп. Ари ҳҭоурых аҿы иаанхоит, ари ҳара ҳа ҳамацара ҳакәӡам, ҳара иҳааӡо ҳахәыҷқәа ирхамышҭроуп. Лареи сареи ҳаиқәшәеит аибашьра анцоз, аибашьра агәҭа ҳаналагылаз, ҳнеиқәԥшны, мшыбзиа, хәлыбзиа, бышԥаҟоу, сышԥаҟоу наҳәаны, лара лҩызцәа дрыцны лҿыналхон, саргьы сара сымҩа снықәлон. Убас ҳаиқәшәацыԥхьаӡа абри лыла ихызбаалон лпатриотра, лаԥсуара, дыԥхашьаԥхаҵо, лгәы иҭаз лҿы илзамырҳәо, аибашьра дуӡӡа ахы инаркны аҵыхәанӡа иалсыз аҭыԥҳа хазына иахьа адунеи дахацәыӡыз даара игәалсра дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ира Ҭаркьыл-ԥҳа дахызҵаз сара аибашьра аамҭазыноуп Ешыра ахырӷәӷәарҭаҿы. Абаталион напхгара ззызуаз аҿы медеҳәшьас дыҟан. Урҭ илывагылан иҵегьы ҳаҳәшьцәа Ира Завиалова, Џьулиета Есава, Саманџьа Нанули ҳәа убас иҵегьы аӡӷабцәа. Арҭ аӡӷабцәа ирылдыршаз аибашьра аамҭазын даараӡа ирацәоуп, рџьабаа даараӡа идуӡӡоуп. Ира дызлагылаз аибашьцәа даараӡа пату лықәырҵон. Лашьцәа ракәын, лара дәырԥштәын, арагьы абаталион аҿы Дәырԥшь иҟәланырхәа арота, атехника баталион аҿы, абас акәын ҳбаталион шышьақәгылаз. Лыгәра ргон, ирдыруан лус лнапы ианыз гәыԥсыкала ишыналыгӡоз. Абас иаҳҳәозар, Ира абарҭ аӡӷабцәа зегьы унарҿаԥшуаз, есымша уамашәа иубарашәа иҟаз абри агәымшәара ирылаз ракәын. Ухрыхәаԥшуаз угәы шьҭырхуан. Дара ибзиаӡаны, Ира ибзиаӡаны илдыруан аиааира ауаҭаханатә инаркны, аиааира ҳара ишаҳгоз агәра ганы дыҟан. Была очень чутким, очень добрым, и я даже не знаю, как это назвать. Она делила себя на мелкие кусочки. Её хватало на всех, и на родных, и на близких, и на друзей. И если у неё времени не хватало выйти к кому-то, посидеть в кафе или с кем-то пойти куда-то, то приходили к ней. То есть приходили к ней на работу, её находили. Ҳара ҳааины ҳаҟоуп Леон иорден заҭәашьоу Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа дахьиз, дахьааӡаз Дәрыԥшь ақыҭан Гәыҷкан Ҭаркьыл иҭаацәараҿы. Араҟа ирызҳаит хәҩык ахшара, ԥшьҩык аиҳәшьцәа, рашьа заҵәы. Аиашьа Адгәыр, уигьы аибашьра далахәын. Ирина Ҭаркьыл ишаҳҳәахьоу еиԥш, аибашьра амца иалҵыз, афырхаҵара аазырԥшыз, Леон иорден заҭәашьоу, абри агәараҭа иааӡаз хьӡи-ԥшеи згым лоуп. Ирина дзааӡаз Гәыҷкан Ҭаркьыл иҭаацәара, есымша ҳаҭыр пату зқәыз, ачеиџьыка згымыз, аҳәоу еиқәшәара аҳарахь ауаз акакәын. Ԥхӡашоу амацара, абарҭ ижәбо рызегьы ҟазҵаз, аҭаацәа бзиа еицызааӡаз иԥшәма Миронагьы иаргьы ахәыҷ бзиақәа рааӡеит, анхамҩа ижәбо ҟарҵеит. Ахәыҷқәа ҳәа ишбааӡо уҳәар, уи дызҵаауазар, даара оумашәа уаҩы ибаратәы. Убыс ибзианы иааӡоуп, избанзар, Кәыҷкан Ҭаркьыл ихатә џьабаала абри икостиум ишәҵаны Гена Абас данаақәылалак абри даҽа значокк имазаргьы, иабакыдиҵо ҳәа атәы ҭыԥ амамкәаны, убасҟаара шьапхӡыла аус зухьаз, убасҟаара Ленин иорденқәа индыркны, ҩба, егьыс аорденқәа заҟа ыҟаз уажә изгәалашәода, мамзаргьы изыԥхьаӡада, убасҟак аџьабаа збахьаз хаҵан, иаамҭамкәаны адунеи имԥсахыр амуит, адунеи иԥсахт. Аха инижьыз ахәыҷқәа закәызеи? Рызегь Рыԥсны азы ипатриотцәаны. Урацәажәозар иахьа хәлаанӡа изакәызаалак иугәамԥхо ажәак иара усгьы ирыцәшәараны иҟазма? Убыс иааӡаз аҵарақәа дырҵаны, ашколқәа ирылганы, иаанханы дара аҩнуҵҟа аус руазаргьы, абри лыгуп, абри лзымҳәеит, илзыҟамҵт ҳәа изуҳәо ҳәа уаҩ дыҟамкәаны, убас рызегьы идырны идзырҵаз ани аби, аб рыцҳа дцеит, аха ан иахьа абра лыԥсы ҭоуп. Мирона Шамил-иԥҳа, шәара хәҩык ахшара шәрануп, ԥшьҩык аӡӷабцәеи шәԥа заҵәи. Абарҭ аӡӷабцәа, шәыӡӷабцәа рызҳашьаҟны Ирина дызлареиԥшмыз ыҟазма, лҟазшьааз, дзеиԥшрааз даҳшәырдырыр ҳҭахуп. Даныхәыҷыз аӡәгьы ҭынчын, цәгьала дҟәымшәышәын. Лгәы иалсугьы уалҳәомызт, лгәы иахәогьы лҳәомызт. Дара аиҳәшьцәа рызегьы нас еиӷьаԥ-қьаԥнагьы иҟаӡамызт. Ианықәыҷқәаз аӡәгьы бзиа ибон. Ирина Кәыҷкан-иԥҳа Ҭаркьыл диит декабр 17, 1966 шықәсазы Дәрыԥшь ақыҭан. Аибашьра аамҭазы, декабр 17-з, Лаҭа авертолиот анҭадырха ашьҭахь, Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа лымшира уаҳа иазгәалҭомызт. Аӡәы илыдиныҳәаларгьы лҭахымызт. Убри ҩбарак лылан, сара исмаҳацызҭгьы есымша дыԥхашьа-ԥхаҵо. Убас ҟазшьак лыман, убас уаҩышьак лыман, убас бызшәак лыман. Убри ауп ҳгәы кылызҵәо. Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа далгеит Дәрыԥшьтәи абжьаратә школ. Уи ашьҭахь аҵара лҵон Ленинградтәи амедицинатә училишьче аҟны. Аамҭақәак рзы Пицунда, Гагра, Афон ахәышәтәырҭақәа рҟны медиаҳәшьас аус луан. Аҽазыҟаҵара даҿын амедицинатә институт аҭаларазы. Аха Аԥсны иҟалаз аибашьра уи лхықәкы еиланагеит. Шәара шәыӡӷаб Ирина аибашьра ианалагоз аламҭала азыҳәан амедицинатә ҵара далганы дааит Аԥсныҟа, аха аибашьра ианалагаҵәҟьа еибашьра дцеит ҳәа амҩа дықәлеит. Шәара акыр шәалҳәама, ишәдыруазма, ишԥаҟалеи уи амш? Иҟоу еилаҳкаауеит, ҳателевизор аҿы ҳцон, ҳазегьы агәылацәа ҳаибарҵәыуо. Лара абри аҩны дыҟан, ари ҿылҭт, лҳәеит, мама, ирласны ара абжеиҳа. Саннеи, агәашәаҿы даасԥылт, ҩ-пакетк ахәшәқәа лымоуп, ахәшәқәа рацәаны илыман лара наҟ Ленинградҟа данаауаз ахәшә бзиақәа аалган. Уабра бабацеи, Идаса? Мама, лҳәеит, арҭ ара иаар ҳаргьы ҳаршьоит, лҳәеит. Баргьы баала, лҳәеит, баргьы ара бсыҟан, лҳәеит. Сылхьынҳалт, егьит, аха илымуӡеит, сцеит, џьаргьы сцаӡом, лҳәеит. Гәдоуҭа ауп сахьцо, абольницаҿы уаҳа џьаргьы сцаӡом, лҳәеит. Ауха ус цәгьала сыршеит, шьымҭан сыҩгылан Гәдоуҭа санлеи, илымуӡеит, ҳазнымкылт, Ешыраҟа дцеит. Уаҳа мызкы ҿымҭ-зегь лареи сареи ҳаиқәымшәт ус, мызкала зны ҩынтә даауан. Иҟасҵаз ҳәа акы лҳәомызт, изуз ҳәа акы лҳәо, ак ҟалҵеит ҳәагьы ҳаздырӡомызт. Сара абри убрахь сцоит ҳәа абра санылԥыло ианылҳәа, анцәа исеиҳәаргьы ихасҵомызт лара убри аҩыза агәы лызҭоуп ҳәа. Убас дҭынчын. Дыԥхашьаны дцәажәаӡомызт. Нас амни илгәаԥхеит. 14-го иҟалеит, 16-го шьымҭан дыҩуан лхы. Шәыӡӷаб аибашьра далагылан. Шәыҷкәынгьы 17-18 шықәса зхыҵуаз, зынӡа иқәыԥшыз, аибашьра дцоит ҳәа днагылеит. Акыр иашәҳәама, шәа уаанкыл, уара ухәыҷуп ҳәа ус акыр шәҳәама? Иаша абас сҳәоит, умцан ҳәагьы сымҳәаӡеит. Ишәымҳәаӡеи? Сымҳәаӡеит. Избан изышәымҳәеи? Зегьы ахьцоз. Иара Шәача акы дҭалт, екзаменқәа ҭинигины дааит, иаб иашьа дгәырӷьаҵәа, иаб дгәырӷьаҵәа. Ушьҭа аԥхьаразы ицараны изыҟазоуп, уахь изыҟало. Са сцаӡом, иҳәеит, иҩыза дцеит ицҭаз. Сара, иҳәеит, уахь сзыҟаз сҩызцәак аарыхьыр, иҳәеит, уаҩ днымхар са сыздгылода, сааир избода, сзацәажәода, иҳәеит. Сцароуп, иҳәан, умцангьы ҳамҳәеит, иабгьы имҳәеит, саргьы сымҳәеит, иаб усҟан иԥсы ҭан. Хәылшәӡаны, иҳәеит, сыхиоу дааины саагәаҭаны дцон. Ешыра ихынҳәуан. Ира лхаҭа даараӡа деилҟьан, ауаҩы дизааигәан. Аҷкәынцәа есымша анахь ицом, арахь ицом, абас ишысҳәаз еиԥш, лыгәра ргон, илылшоз зегь шыҟалҵоз абри лдыруан, абриаҟара убриоуп абзиабарагьы зышьҭылхыз. Абас, Катиа, бара бхаҭа ибдыруеит, аибашьра аамҭазын бара былла иббеит ахы инаркны аҵыхәанӡа, аиааирагьы иахьа иҳамамзар ҟаларын, абри аҩыза аԥҳәызбацәа, афырхацәа анҳамамзгьы, аиааирагьы абас ирласынгьы иаҳҳәозар, мамзаргьы даҽакалагьы абас иҟалаӡомызт. Абас Ира леиԥш иҟаз афырхацәа ҳҳәозар, афырԥҳәызбацәа ҳҳәозар, абарҭ роуп иахьа аиааира зчаԥаз, иахьатәи амш абас еилахҿыхӡагьы изыҟоу. Ира лҟазшьа зегь ҳҟазшьақәа иреиԥшӡамызт. Ҳара ҳаагәамҵны, ҳабжьы рҭыганы ҳнеиқәцәҟьаргьы, мамзар ҳалаӷырӡ ааргьы ауон, аха абри лара лгәы иҭаз аӡәгьы иаҳлырбаӡомызт. Дычмазаҩызаргьы, хьаа ӷәӷәак лымазаргьы, абри лыла илырччон есымша, лылаԥш ӡаӡа ихааӡа иҩышьҭхны дануҿаԥшлакгьы, абри лыла агәы унҭагаланы уаманы ицон, убриаҟара акалашәақәа дыҟан лара аԥсҭазаараҿы, лықәрагьы змаҷу убри азы акәзар ҟалап. Абас иқәыԥшны аӡӷабцәа иҟаз, иҳавагыланы инеибашьуа, иахьеибашьуаз, хьаҵшьа ҳамаӡамызт ҳара. Исгәалашәоит, аҽны амш цәгьан, ишкәакәаӡа, тапочкақәак ҳарҭан, зегьы еиԥшны иаҳахьан. Баргьы боума ҳәан, ҳагьылхыччеит. Убра ҳаибадырит, даара гәыкала иҟаз ӡӷабын, даара дҭынчын, аха иҵауланы дхәыцуан. Иҟоуп ауаа зегьы ԥшрала изеиԥшым еиԥш. Иҟоуп иҵауланы ихәыцуа, иҟоуп ажәжәаҳәа ицәажәо, лара ус дыҟаӡамызт, дхәыцуан иҵауланы, лажәа раӡан, имаҷын, аха узырхәыцуа ажәақәа ахаақәа угәы ҭызшьаауа убас илҳәон. Ӡӷабк даҳзааит, нас лара аӡӷабцәа уа гәыԥ аҿы иҟақәаз ԥшьҩык ҳакәын, Жана Кәыҵниаԥҳа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Ӷәынџьиаԥҳа Лолита, сара. Нас ари аӡӷаб ҳанылба, ҳа ҳашҟа дааит, уи ҳәарада, ҳаибадырит, Ира Ҭаркьыл лакәын. Ира Ҭаркьыл, нас аԥхьа амшқәа ианалага, аибашьра инаркны абри ҳахьлыхәаԥшуаз, абри ҳахьеитәан, ҳахьеицәажәозгьы уамашәа иаҳбон, абри игәаӷьны аибашьра ахь дызлааи ҳәа. Избанзар, уи ианубаалон лҭынчра, лара лтәашьа, лгылашьоума, лцәажәашьоума, лыбжьы ныҵакны аума, нас даара абас итатаӡа иҟаз ҭыԥҳан. Ну, впервые с Ирой мы встретились в Нижних Эшерах. Это было после январского наступления. Гурам Шоуа меня поднял на Кутышху, где была в этот момент единственная медсестра Ира Таркил. Я в это время прилетела из Ткварчели на вертолёте и, в принципе, ещё не знала, к кому прибиться. И вот именно с этой минуты мы, наверное, думаю, очень подошли друг к другу и поэтому как-то подружились с первого же дня. В Ире мне понравилось больше всего то, что она была человеком очень спокойным, уравновешенным и действительно профессионалом своего дела. Аус луртәы ҟалон абольницаҿы, амедпункт аҿы, даҽаџьара, аха лара убас илԥхьаӡеит, лҩызцәеи лареи, Иреи Завиаловеи еиҳарак еицын, ҳара ҳахьыҟаз амца иахакуаз, убра иҳавагылан, иҳадгылан, ирылшаз ҟарҵон. Марттәи ажәылара ашьҭахь акәын. Сара ари иҳамаз ааха анаҩс ахырӷәӷәарҭаҟны ацарагьы оумашәақәа исцәыуадаҩын. Аха зегь акоуп, нас, ҳамцарада ԥсыхәа ҳамамызт, авидеокамера ҳаманы ахырӷәӷәарҭаҟны саннеи, раԥхьа, марттәи ажәылара ашьҭахь сара сзықәшәаз роуп абыржәы исыдгылоу Жана Кәыҵниаԥҳаи Ирина Ҭаркьылеи. Ргәалаҟарақәа, уамашәақәа ргәалаҟарақәа каҳан иҟан. Рҩызцәа рывыршьааит. Дара рҩыџьагьы, Жана, иахьеиԥш исгәалашәоит, рҩыџьагь мап ацәыркит, аинтервиу ҳәа акагь баҳҭаӡом ҳәа. Аха ԥыҭрак ашьҭахь убра аԥечкагьы гылан, аԥечка амца ҭаны, рсаангьы ақәыргыланы аӡы карԥхара иаҿын, аӡы зладырԥхоз ачуанҵәҟьа рымамызт, акаструлиа рымамызт. Абри алаф ахҳәаауашәа, агьиуашәа, санарҟәамҵӡа аинтервиу сышәҭит, Жана, ибгәалашәоит, оумашәақәа шәылахь еиқәын, Иринагь баргьы. Бара былаӷырӡ уажәымзар уажәы илеиратә иҟан, а Ирина иаҳа лҽырӷәӷәаны дыҟан. Убри сара сгәалашәараҟны наунагӡа инхеит. Барагьы бгәалашәараҟны инхазар акәхап. Аиеи, ииашоуп ишәҳәаз, Екатерина, марттәи ажәылараан ҳгәыԥ аҿы зегь ҭахеит, аӡәык-ҩыџьак нхеит. Усҟан Иреи сареи ҳаԥшын, ихынҳәуеит, ихынҳәуеит, аха аӡәгьы дзымхынҳәит, аӡәык-ҩыџьак роуп ихәызгьы цәгьала иҟан, иԥсқәазгьы, ихәызгьы иԥсит. Ира лылахь еиқәсара Ибзычҳауамызт, уажәыгьы исзычҳауам. Лара еиҳа даҽакала даан Ира. Ира илычҳауан, абри ҭынчын Камет, абри гәыла илгон зегьы. Гәыла илгон, илныԥшӡомызт аҷкәынцәагьы, даже аҷкәынцәа нҵәозгьы, лара нас ҳамҵәози, нас аӡә даныԥслак ҳаҳәҳәон, лара есымша ичҳаны, днаскьаны, лҽыҵәахны, дҵәуаны, лҽырны, акы иҟамлаӡазшәа дааин дааудтәалон, лҽырӷәӷәаны. Уажәы, Жана, бажәа хьыла иԥысҟоит, сара исҭахуп убысҟан, марттәи ажәылара анаҩстәи раԥхьатәи санҵамҭа, Жана Кәыҵниаԥҳаи Ирина Ҭаркьыли рыҿцәажәара, ихәыҷызаргьы, уи унарбоит ргәалаҟара зеиԥшраз марттәи ажәылара ашьҭахь, убри уажәы ателехәаԥшцәа ишәҳарбап, нас иацҳҵап ҳаиҿцәажәара. Ешыра иаҳа иахьшәарҭоу аҭыԥ аҟны ахырӷәӷәарҭақәа рҿы итәоу иреиуоуп амедиаҳәшьцәа Ирина Ҭаркьылԥҳаи Жана Кәыҵниаԥҳаи. Жана, сара издыруеит, бара аибашьра аԥхьатәи амшқәа август 14 инаркны абас ҳхырӷәӷәарҭақәа рҟны быштәоу. Ибылазтәи абри аҩыза амч, бгәы иаанагозма уажәраанӡа аибашьра ҟалаанӡа абас еиԥш аибашьра ҟаланы аԥсуа рԥарацәа брывагыланы беибашьуеит ҳәа? Ахаан схаҿы исзаагап ҳәа саамызт, абри аҩыза ҟалоит ҳәа. Исылшоит ҳәагьы сааӡамызт. Нас уажә бара бымч быԥхаҭа ианџьабшьо ыҟоу? Ԥсызын, ԥсызын акәым, сымшапаҿ. Жана, сара издыруеит даараӡа бгәалаҟарақәа шҽеим, избан акәзар, март 15-16 рзыҳәаны аҷкәынцәа еибывыршьааз рацәоуп, бҩызцәа, аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны бызцеибашьуаз аҷкәынцәа, гәыкала бзиа иббахьаз бҩызцәа, башьцәа, аха егьа ус иҟазаргьы рыхьӡқәа рбгәалабыршәар сҭахын абарҭ аҷкәынцәа. Командирс дҳаман Одиссеи Адлеиба, нас Дима Џьынџьуа, Асҭа, Макс, Нурик, Гулик сашьа, Дбар. Одиссеи изыҳәан ибҳәарц ибылшои? Ицәуадаҩуп, хымԥада, аҳәара. Нас еиԥш дааӡамызт аҷкәын, дҟалап ҳәагьы. Ирина, ииашоуп, аибашьра ирацәаны аахақәа ҳнаҭеит, ҳҩызцәа ҳақәнархеит, ҳақәлацәа ҳақәнархеит, аха егьа ус иҟазаргьы, агәкажьра ҳарҭ иҳахәҭаӡам, аԥсуа ԥҳәызба еснагь аԥсуа хаҵа дивагылан игәы шьҭыхуа, ибҳәар сҭахуп, сиздыруеит бара агәкажьра ахаангьы бымԥан ишаабмышьҭуа, абас ибывыршьаауагь шыҟоу, ирхәызгьы шыҟоу, аха бгылоуп бышгылац, ибызҭо, ибылазҵо абри аҩыза амч. Иԥсыз роуп, убарҭ ршьа ртәуп аиҳаб. Убарҭ ршьа анаҳауеит, нас хәыҷык ҳаԥсы ҳшьаргьы ауеит. Агәкажьра мамоу. Уи ҳа ҳамԥан иааҳашьҭуа. Уи ҳамԥан иааҳашьҭуа. Бгәы иаанагозма баргьы абас зны сҩагылан? Иашоуп, шәа шәҩыџьагьы амедицинатә ҵара шәалгахьеит, шәа шәзанааҭ алоуп, аха абас еибашьрак ҟалан снагыланы, аҷкәынцәа срывагылан сеибашьуеит ҳәа бгәаҟны ианеихьазу ари азҵаара? Мамоу, конечно. Азхәыцрагьы усҟан ҳаамҭа хазын, уи иазхәыцуадаз аибашьра ҟалоит, егьырҭ. Уажәы бара бымч анџьабшьо ҟалахьоу? Мамоу. Са исылшоит, инасыгӡароуп, са исыхәҭоуп. Инасыгӡароуп, исыхәҭоуп. Са иҟасымҵаргьы даҽаӡәы иҟалҵароуп. Сара издыруеит, ана-ара ахырӷәӷәарҭақәа рҟны амедиаҳәшьцәа шышәзымхо, избан акәзар уажәы Жана лхала дынхеит ҳәа арахь, ба бахьтәаз аҭыԥ аҟынтәи арахь биасит, уахь бцарц бгәы шҭоу, ибҳәарц ибҭаху амедиаҳәшьцәа рахь, аԥсуа ҳәсахәыҷқәа рахь, абрахь ишәыдгыларц азыҳәан акрыбҳәарц бҭахума? Амедиаҳәшьцәа иахьабалак иаҭахуп, арахь ирылымшозаргьы, абольницаҿы ҳаҷкәынцәа инарго ахылаԥшра ирыгуп, ҳанрыцәажәо ирҳәоит ишрыгу. Убри ирыцхраат, арахь зегьы ирылшон. Аха арахь изылшо дҟаларгьы ишәҭахуп, хымԥада. Ишԥаҳҭахым? Ишәҭахуп. Ҳҭахуп. Иҭабуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, машәыр Анцәа ишәықәимҵааит. Ирина амцхә ацәажәара шылцәааҩмыз арҵабыргит уажә ишәыдаҳгалаз авидеонҵамҭагьы. Егьа сҳәандазгьы, егьа сундазгьы, абыржә ижәбаз еиҳаны исызлмырҳәеит. Избан акәзар, лара иазылыԥхьаӡон ацәажәара аасҭа усла ахымҩаԥгара, аибашьра ацәаҳәаҟны иухәҭоу аҟаҵара. Ацәажәара, нас аибашьра ашьҭахь, абас лҳәон Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа, аха рыцҳарас иҟалаз аибашьра ашьҭахьгьы Ирина амцхә дцәажәо, ана-ара аҿцәажәарақәа анаҳҵо, ус иҟамлаӡеит. Уи аибашьраан ҭынч-ҭынч дшыҟаз еиԥш, аибашьра ашьҭахьгьы аҿцәажәарақәа, аинтервиуқәа анҵарақәа, урҭ зегь мап рцәылкуан. Ира днеит, асумка, усҟан асумка, ари амедицина еиԥш ирхарҵоз асумкақәа ҳамаӡамызт ҳара. Лара илыман, илхаҵаны апозициа ара дыбжьалан дышиашоу днеиуеит. Нас ҳа ҳҿы днеит Ира, ибыхьӡу Ира, бабатәиу Гәдоуҭа, усҟан Гәдоуҭа абри амилициа ргрупп аараны иаҟан, убырҭ анаауаз лара дааит. Нас дара рҿы даан лара, аха џьарак ҳаан. Џьарак ҳаан ларгьы, сара, лара, Елза, Гәында, Гәаҟи, Лолита. Аха Ира аҷкәынцәа дантәаз, лара даннеилак ицәажәаӡомызт, ицәҳаӡомызт, абри Ира убыс илцәыԥхашьон. Ари ҳара нас хәыҷык дҳаиҳабын насгьы лара. Лара данцәажәоз абри лыжәҩа раӡаны, ахшыҩқәа ҳаҭаны дҳабжьанакуан дышҳацәажәоз. Ҳара зегьы ара уан нас ус иааз ҳара. Нас лара Ира уаҳа лара анҭ Виталик Смыр игәыԥ аҿы ҳа ҳҽаҳшеит нас. Ира амедицина училище далгахьан, сара салгахьан, егьырҭ алгаӡамызт аӡӷаб. Гәында Гәаҟгьы аҵара лыман, медицински далгахьан. Нас ари Лолита Елзеи ус асанитар ҳасабла, аԥхьа ахәцәа анаала иҿаҳҳәон, аха уиаҟара аҿаҳәашьагьы иҳамаӡамызт Ира излаҿаҳҳәозгьы. Аҿаҳәашьагь ҳақәшәомызт, аха Ира иаҳлырҵон, еиҳа иаҳлырбон. Ира еиҳа иаҳлырбон, аха ахәцәа шҿаҳәатәқәоу, иҳалҳәон ишаҟаҵатәыз. Ҳаицын, нас џьарак ҳаицтәан, ҳаицгылон, краҳаицаҳфон, лыҩныҟа ҳалгалон, аҩныҟа лахь Гәдоуҭаҟа лан, ҳаннеилак лан лыԥҳацәа аасшәа, сара сгьы, Елиза лтәгьы, ҳамаҭәақәа лӡәӡәон, аҳәынҵәрақәа, саиқәақәа аҳәынҵәрақәа лыԥсахуан, лыҩны ҳтәан, пату ҳақәылҵон лан есымша. Шара ҳтәан, царшьагь ҳамаӡамызт Гәдоуҭаҟа, иаҳдыруазгьы ҳамаӡамызт. Нас Ира аҩныҟа данцоз, ҽнак абри Жанеи сареи иҳалҳәоит, шәаала, уи са сахь, нас уахыкгьы иарҭак аҟан шәышьҭалан шәыцәап, астолгьы шәахатәаны крышәфап ҳәа, избан, џьаргьы ҳамцаӡацызт, лыҩныҟа ҳалгеит. Ҳан лакәызшәа убыс ихааӡа даҳԥылеит, ҳлаб, ҳҭаацәа ҳраб лырдырит, ҳалгеит. Лҩызцәа лыман даауан лара, абни Жана, Квитиниагьы, Елза. Постоянно абра даҽа ҩыџьагьы лыцын, убарҭ илывыршьааит Ешыра. Хәынџьиаԥҳаи. Мхәынџьиа, ааи. Абра есымша даацыԥхьаӡа иаалгон, рыцҳа, иҟәымшәышәӡа, иумажәха. Лҩызцәа аалгон, аибашьра ианалага, Жана Квитиниа, Елза Квитиниа. Егьырҭ илывыршьааз ҩыџьа, Гәында Квитиниа, Жанеи, илыжәла Гвинџьи. Убарҭ, мам, ирықәшәмыжьын, убарҭ лҳәон, Гәдоуҭа общее кладбищеҿы ижын. Абар ирҳәаат, Гәында, Жана ирдыруеит, есымша мама дҳаманы, рхәы ҳаманы, анышәынҭраҿ ҳцаны ирыцқьаны, уи рани раби, егьырҭ аҳцәагьы ирзымдыруазар ҟалап, акакы ҳамыткәа мҳәо, шәан ҳәа иҵәыуаны, ирыхәҭаз зегь ҟаҵаны, ацәымзақәа ркны ҳаауан аибашьра нҵәаанӡа. Игәыгәҭҳмыжьӡеит убарҭ анышәынҭрақәа. Лара иҳалҳәон убри, мама, убарҭ ирықәшәмыжьын, абааԥсқәа, аҩны шәахьыҟоу шәызҿи, убра шәца лҳәон есымша. Зегь аҵәахшьа дақәшәон, зегь лырԥшӡон, илырхаауан, лыбжьы рхәыҷны дцәажәон. ҳара аҽакала ҳаҟоуп зынӡа. Ашьа, нас, иаарту рыԥҟарҭақәа, рыхәрақәа анызбоз, нас, аԥхьаӡатәи са сацәшәон, ус, нас, занааҭла сара афилолог аҟәша сҭан, медиаҳәшьа аганахьала ус сақәшәан сцеит. Убри анаҳба аԥхьа бзыршәои, нас, Елза лҳәеит аԥхьа, абас ами лҳәан, нас, Ирла ссумка 10 ҳәа иаасымылхын, аԥхьаӡатәи, нас, ахәцәа анҳамаз, иаасымылхын, бацәымшәан лҳәеит, еицаҟаҳҵап лҳәан, нас аԥхьатәи ахәы убас дсыцхрааны, иҭыԥ дшықәаҳҵаз. В любой ситуации, если раненого везёшь на скорой помощи или на обычной машине, или несёшь на носилках, вот, она могла на ходу сделать капельницу, укол, попасть в любую вену. То есть для неё это не составляло никакого труда, и она никогда ни в каких ситуациях не терялась. У нас была такая ситуация, небольшая вроде бы, но такая показательная. На Кутыше стояли две группы. Там была бронетехника под командованием Фазлы Авидзба и Сухумский батальон. От обстрела пострадал их блиндаж. Очень много ребят ранило, никто, слава богу, убит не был, но подогнали машины, и раненых стали убирать, вывозить. Первое слово Ира произнесла только тогда, когда отправила последнюю машину. Ну вот я считаю, что делать молча и спокойно своё дело, без паники, без суеты, это вообще не только во время войны, но и в наше мирное время это самое главное. Есымша дубацыԥхьаӡа лхаҿсахьаҿы дыччо, лгәы аартны, ҟәымшәышәны дыҟан. Зегьы дырналон. Агәамҵра нас ҳҭагылан, аамҭа цәгьа ҳҭагылан, аха убас луаҩра ыҟан, дубацыԥхьаӡа лхаҿсахьа лаша-лашо дыҟан. Ирина Ҭаркьыл-ԥҳаи Ирина Завиаловеи сара хаҭала срықәшәеит Аҟәа ахақәиҭтәраан аҵыхәтәантәи ажәылараан. Иара абраҟагьы свидеокамера кны абарҭ аӡӷабцәа, афырхацәа рааигәа снеиуа саналага, рнапала рхы-рҿы ҵәахны, иаҳҭахым ҳҭыԥхар, иаҳҭахым ҳҭыԥхар ҳәа абас рҳәон. Егьа ус иҟазаргьы, усҟан иҭысхыз кадрқәак уажәы ишәыдызгалар сҭахуп. Шамахамзар, аибашьра иалагылаз ҳаԥсуа ҳәсахәыҷқәа зегьы иаадырԥшит уаҩ ихаҿы заагара уадаҩу афырхаҵареи агәымшәареи. Ҳаблаҿы наунагӡа иаанхоит аибашьра аҵыхәтәантәи амш азыҳәаны, ҳарҭ ҳаибашьцәа Очамчыраҟа рхы рханы ианцоз аамҭазы Ирина Завиаловеи Ирина Ҭаркьыли АБМП иақәтәаны абри Кәыдры шыҟоу ианнеиуатәи акадрқәа. Арҭ акадрқәа имыӡуа-имыԥсуа видеокадрқәаны исыԥхьаӡоит аҭоурых аҟны инхо. Уажә иаҳбаз авидеокадр иарҵабыргуеит Ирина Завиаловеи Ирина Ҭаркьыл-ԥҳаи дара аԥсуа ҳәсахәыҷқәа раԥхьа акәымкәа, иара арԥарацәагьы раԥхьа игыланы ажәыларахь ишцоз, аиааирахь ршьаҿа шнагаз. Аибашьра анеилга ашьҭахь, нас ҳгәы иаҭахыз уи аара ла илымбеит, лгәы иалақәазгьы рацәан. Лгәы хьанҭаӡа иан есымша. Азҵаарагьы уи аара ҿылҭӡомызт. Уаҳа нас иҳамҳәахози, иҳамҳәози, аибашьра еилгар Аҟәа ҳнеира ҳшаҟалоз, ҳзеиԥшрахқәоу, ҳаҷкәынцәа шыҟало, аха ҳаҷкәынцәа бжьҩык зегь ҭахеит, аӡәгьы днымхаӡеит. Ҳара инхазгьы ҳаибаҭахымхаӡеит уи аҟара. аибашьра иара атәы ҟанаҵоит. Ира абри дызнысыз амҩа аибашьра даараӡа ихьанҭан, иуадаҩын, абри аџьабаа зегьы лыхганы, абри зегьы лылыршаны аиааира амш дахьӡеит. Дахьӡеит, аха аибашьра иара атәы ҟанаҵозар акәхап, иахьамзар ма уаҵәы, гәабзиара ҵаны шәаауазар акәхап. Ирина аибашьра далсуан ахәра лымаӡамкәа, шәҩыла ахәцәа рыԥсы еиқәлырхахьан. Аха Шроматәи ажәыларақәа руак аан, лҩызцәеи лареи зықәтәаз амашьына аӷацәа еихсуа ианалага, амашьына аҟынтә дахьықәыз лшьапы ӷәӷәала илыхьит, ихҳәацит. Аха уиаҟа змадаз, акы накәлыршан, лҩызцәа лҽырхьылыгӡеит. Уи нахыс Ирина лшьапы дхьаанагон, аха уи еиҳа иацыз ахьаа анцәырҵ, аибашьра ашьҭахьоуп. Ианахәҭаз лхы дашьҭалартә еиԥш, аамҭагьы аԥарагьы абаҟаз. Вот обнаружилось, что у неё разлом кости, трещина. И она дала, видимо, это ещё со времён войны, со Шромской операции, если подробнее. Вот. И дала она знать только вот через столько времени. Начали бегать как-то, пытаясь ей помочь. Но тогда не было ни ассоциации женщин-инвалидов, тогда не было ни фонда. Смогли помочь только самые вот близкие родственники, несколько человек. И какой-то мизер выделило правительство. Этого хватило вот на дорогу и на проверку, вот на элементарную проверку. Вот. Операцию она сделать не смогла сразу, элементарно не было денег. Она устроилась работать в Москве на обезболивающих. Как только вот пыталась она выжить, это просто могла знать только она и её самые близкие люди. Ачымазара аганала Москва сыҟан, сыԥшәма. Убра иаҳа-иаҳа лассы-лассы ҳаиқәшәон, ларгьы ахәрақәа илымаз аҵыхәала дныҟәон. Аха ахаангьы абри сара исылшоуп, сара иҟасҵароуп ҳәа аӡәгьы длыргәаҟыр лҭахӡамызт. Убри аҟазшьа лыман лара аханатәгьы. Ира, иаша уҳәозар, дԥааимбарны дҳаман. Иахьак ҳаӡбыргьы, ҳааидтәалан ак ҳаӡбыргьы, лара ҳалзымҵааӡакәа иҟаҳҵаӡомызт. Амҩа ҳақәызҵоз лара лакәын. Ицәгьоума, ибзиоума, лара илҳәозгьы ҳхыԥаӡомызт. Малс исымаз саҳәшьцәа ракәын. Аха сыздырам. Ари аҭаацәара имаҷымкәа ацәыӡқәа аиухьеит. 49 шықәса шихыҵуаз, иаалырҟьан иԥсҭазаара далҵит аԥшәма Кәыҷкан Ҭаркьыл. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, агәымшәаразы амедал занашьоу ари аҭаацәара рымаҳә Аркади Гәыҭба дышҿаз игәаанкылан идунеи иԥсахит. Насоуп иаалырҟьан ԥшьымз рыбжьаны ҩыџьа аиҳәшьцәа Лиудеи Иринеи Ҭаркьылаа рыԥсҭазаара ишалҵыз. Дмазеихеит, уа Москва дышьҭан, ԥшьымз Ира длыдтәалан, аха иамут. Нас ари лхәыҷқәа аалгәыҵаҳәҳәаны еиҭа дцеит, сара урҭ ршьапы иқәсыргылоит, сара ран илзынамыгӡаз сара инасыгӡоит лҳәан, аха ус имариамзаап ахәыҷқәа ршьапы ақәыргылара. Лзымчҳаит. Лзымчҳаит. Шықәсык ала ҩыџьа аԥсцәа Москвантәи иааганы, нас аԥсуа ҵас злаҟоу ала шәара ижәдыруеит. Абри абас абас ҳәа анырҳәа, ҳара ара ҳаимга-еимцаанӡа, Лариса Тарба, ассоциациа инвалидов Аҟәа иҟоу, даҳзасит, ашьыжьымҭан шаанӡа ара шәааи ҳәа. Ҳара ҳнапы дыдмыркӡакәа, аиҳабыра роума, лашьцәа Ҭаркьылаа роума, рызегьы еидгыланы, ҳнапы дыдмыркӡакәа, арантәи ҳашьа даннеи, уа иҟарҵашаз зегь ҟарҵахьан, Ахба изасны апосол, лусқәа зегь ҟаҵаны, амашьына кны, убас пату лықәҵаны, аԥсуа флаг лықәыршәны, убас дәықәыргалахьан арахь. Арагь аҽны хәлаанӡа аныҳәа далаԥсит лара, День Победы, 20 шықәса нҵа аҽны, аныҳәа аҽны дааргеит. лҩызцәа роума, абри агәара ашҭа азна лкьырбаи инаркны, рхы амра рықәҵи аҽны ихәлаанӡа ршьапы иқәгылан. Убасҟаноуп сара саҳәшьа дымԥсӡеит ҳәа сгәы ианаага. Убасҟаноуп Ӡыкәыз анеилаҳка. Агьыс абри акы дала, ну, дцеит, дааит, ааи, аибашьра дуӡӡа аума лхы алгеит, аиаша азыҳәан, аха абри аҩызаҵәҟьа, абри аҩыза аҩызцәа рҿы, ақәлацәа рҿы абри аҩыза ахьӡ-аԥша лымоуп ҳәа иҳаздыруамызт. Ҳазегьы ҳзын даараӡа гәалсрала абас иҳадаҳкылеит, иаамҭаӡамкәа абас дқәыԥшны адунеи ахылԥсахыз, ҳара ҳԥсы ҭанаҵы ас иҟоу арҭ рҩызцәа реиԥш, ҳаҳәшьцәа реиԥш, арҭ ҳара ҳзын хашҭра рықәым, наунагӡа ҳгәаҵаҿы дынхоит. Ира сара сгәаҿы дынхоит, аҩыза гәакьа, аҩыза бзиа. Лара лҿыԥшны, лара лыӡбахә ҳәаны ахәыҷқәа уааӡартә еиԥш, абыржәы аибашьра аналагоз ҳшеибабаз еиԥш, абыржә сыла дыхгылоуп, убыс дшыҟаз еиԥш, дыԥшӡаӡа, дҭынчӡа, дҭхааӡа, дтатаӡа. Ҳарҭ ҳаҷкәынцәа илыцеибашьыз, илывагылаз ҳаԥсы ахьынӡаҭоу даҳхашҭуам, иҳааӡо ҳахәыҷқәагьы ираҳҳәалоит абарҭ реиԥш аҵеицәа, абарҭ реиԥш Ира Ҭаркьыл леиԥш иҟаз ҳаҳәшьцәа иҟарҵаз рааԥсара иахьа имыӡӡеит. Иҵегьгьы имыӡратәы, аамҭа бзиа ҟаларатәы, аҭагылазаашьа ҟаларатәы иахьынӡаҳалшо ҳадгылазаауеит. Она попадала в кадр, в камеру очень редко. Но если проследить вот эти кадры, их всего четыре или пять кадров, у неё всегда на лице улыбка, всегда развевающийся волос, всегда открытое лицо. Ну, она и в памяти друзей, и родственников, я думаю, останется солнечным, улыбающимся, тёплым человеком. Просто от этого ещё больнее, что она ушла так рано. Хымԥада, алахь еиқәуп, ауаҩы игәаҵаҟны инеиратәы иҟоуп, ауаҩы игәы ҭнашьааратәы, уажә ишәаҳҳәаз Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа лҭоурых. Избанзар уи дышқәыԥшыз лдунеи лыԥсахит, аибашьра ианылнаҵаз ахәра иахҟьаны. Илылымшеит лҿаԥхьа иқәгылаз ахықәкқәа рынагӡара, дахьымӡеит аҭаацәара аԥҵара, анра абара. Дызхьымӡаз аусқәа ихыбжа-ҿыбжаны инхаз рацәоуп. Лаҳәшьаԥа, лаҳәшьаԥҳа ишахәҭаз рааӡара. Абас еиԥш дызхьымӡаз шырацәоугьы, Ирина Ҭаркьыл-ԥҳа лыхьӡ наунагӡа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурыхаҿ хьтәы нбанны ианызаауеит. Избан акәзар, уи лҭоурых фырхаҵаратәуп, уи лҭоурых иааиратәуп, уи лыхьӡ наӡаӡа абиԥарақәа ирыцзаауеит.